El jefe compró esta pistola de juguete ayer. ¿Por qué sigue sin disparar balines hoy? ¿Acaso leíste el manual de instrucciones? No hace falta. Llevo más de 20 años jugando con pistolas. ¿Cómo no iba a saber cómo cargar balines con gas? Pero usted compró nuestra edición de lujo iIGSD. Entonces, ¿qué es lo que pasa? Ahora puede. Vaya. Un saludo a todo el personal de atención al cliente.